Indita bilsina iako dakgrikengjok an·ching. An·chingni ia Kerapanasan ong·aija, Gonchudarena PHC, Gambegrena PHC, Haiwa Dalamgrena PHC, Purakasiana CHC, iarangko skangonin proposal on·baengjok. Angni MLA ong·chengaonin ong·baenga. Beben ia an·chingni Keraparakode mija term 2013-ni ja·mansa chinga niemina, nikemina, neng·anirangko nikemina, ian jatchi Tura Dalu road-ni gisepo, indita chel·ani biapo, maming gipin hospital dal·aba dongja. Darengre beben donga, indiba Darengreoni chel·a bilongen. Dalu donga, Dalunaba re·angpilna gita chel·a. Ki·sangchi re·angpilna gita nanga. Uni jamano ge·sa CHC donga, uara an·chingni Alagreosa. So, uachi rimdoangpilna gita dake, rimdoangpilna aro rimonangpilnade bilongen chel·a. So, unigimin iana dakgrika ru·utjok. Angasan ong·aija, an·chingni nokmarang, an·chingni songni manderang gimikan iana jak on·paa. Unigimin anga jak on·gipa sakantiko dingtangmancha mitela gita ska. Indiba specially my thank goes to an·chingni Chief Minister Conrad Sangma, jean ia agananirangko follow up ka·ako biaba knachakaha. Unigimin dingtangmancha anga James-ko aro unagre una skang ong·anggipa Tynsong, Deputy Chief Minister, aro an·chingni Chief Minister-koba mitelna gita ska. Uamangni ka·sae dakchakanichi da·alo ia bimangko ong·atna gita man·aha. Da·alo an·chingni proposal-rang namen bang·kuenga. Iasan ong·aija. Gambegrena PHC aro ia an·chingni Ma·kal Gonchunaba PHC-na an·ching proposal on·kuenga. Aro dingtangmancha an·chingni James K Sangmako, an·chingni minister-ko mitelna gita ska. Ua mijao jensalo an·chingni area-o sub center-rangko da·o proposal on·dapengachim ukoba on·gen ine bia namen ku·chakaha. Unigimin dingtangmancha anga James-ko, an·chingni ia minister-ko mitelna gita ska. Uni ka·saanichi aro an·ching da·o sub center-rangko man·dapgen. Da·alo an·chingni area-o ia sub center-rangko aro unagre upgradation sub center-rangko ong·atenga. Da·o gita dake je man·aniko ba foundation stone-ko an·ching songenga, ia an·chingni manderang an·chingnian. Iko name gisik ra·bone. Na·songnian ia property-de gamjin. So, unigimin, je property ba, je gamjin ba, songona ra·baaha, je department ba, nang·ni angni, nang·nian. Ia democracy-ra bilongen sila, nitoa. Democracy is so beautiful if you take responsible. If you take the responsibility on your own. Je property ba, je gamjin ba, angni, an·chingni ine chanchina nanggen. Ia PWD-nisa government tarigen. Hai uade PHC-nisa, nang·ni gni PHC department tarigen. Hai uade dispensary-nisa dispensary tarigen. Imna galchipe galaia. Darangba responsibility ra·ja. Jensalo nana rokom an·tangtang obosta ong·a, unosa skima, nang·ni gni duk ong·na a·bachenga. Una anga mija mangmang, ia nang·ni MLA scheme-ko galbotho. Ia kota dangota dakgipako manderang ma·sijajoka. Inode da·o gita dake songo nokona department-ni through gamjin sokbagiparangko dal·bate ra·gen ine. Anyway, agana skanirang bang·a, indiba an·chingni chief guest, da·alo dingtang dingtang biaprangchi program-rang dongkuenga. Maina bisongde minister ong·ani gimin program bang·preta, an·chingni area-kosan ong·aija, bisongde an·chingni Meghalaya gimikko nirokenga. Anga dingtangmancha indiba kusi ong·a, an·chingni ia James Sangmako, an·chingona re·baemingna, ia bini choljokgijagipa somoiko an·chingna on·ahanina, uni chakchikgija an·chingni ia PHC-ko CHC-ona ra·doahanina, dingtangmancha bilongen kusi ong·a. Bia mijaonin, mija bilsionin ia an·chingni Chief Minister ba iko songna nimna joton ka·achim, indiba cholrangko man·jajok. Biaba busy ong·a, indakpile busy ong·a. So, unigimin dingtangmancha anga James-ko, an·chingni ia Health Minister-ko dingtangmancha mitelna ska, uni nokdangna aro uamangni family-na Isol nokgipa, Isol patiani.